Hi, Mrs. Vera. Can you hear me and see me all right? Hai Bu Vera, bisakah kamu mendengar saya dan melihat saya dengan baik? Yes, doctor. I'm sorry my camera isn't very good. I'm using my grandson's laptop we bought him for school. It's the only computer we have in the house. Iya dokter, maaf kamera saya tidak terlalu bagus. Saya menggunakan laptop cucu saya, kami I membelikannya untuk sekolah. Ini satu-satunya komputer yang kami miliki di rumah. can see you just fine, Mrs. Vera. I see your nostrils are a little red and you look very tired. Is that the reason for this consult today? Saya bisa melihat Anda baik-baik saja Bu Vera. Saya melihat lubang hidung Anda sedikit merah dan Anda terlihat sangat lelah. Apakah ini alasan untuk konsul hari ini? I'm honestly terrified that I have the coronavirus. My nose has been running, I've been coughing, and my throat is sore and itchy. I've also been lightheaded and had a headache since yesterday. Saya benar-benar takut bahwa saya terkena virus corona. Hidung saya berair, saya batuk dan tenggorokan saya sakit dan gatal. Saya juga pusing dan sakit kepala sejak kemarin. I'm sorry to hear that, Mrs. Vera. We'll try to get to the bottom of this. Have you had any difficulty breathing? Saya turut prihatin mendengarnya Bu Vera. Kami akan mencoba untuk membahas hal ini. Apakah Anda mengalami kesulitan bernafas? I don't think so, but every once in a while it sounds like I'm wheezing, especially if I go outside. I've been trying to go for walks at least once a day, but there are so many people walking around in our neighborhood, it's hard to practice social distancing. Saya rasa tidak, tetapi setiap kali dalam beberapa saat, sepertinya ingin bersin, terutama jika saya pergi keluar. Saya telah mencoba berjalan-jalan setidaknya sekali sehari, tetapi ada begitu banyak orang yang berjalan-jalan di lingkungan kami, sehingga sulit untuk memperhatikan jarak sosial dengan baik. Well, before we proceed any further, can we go over the medicines you're currently taking? Baik, sebelum kami melanjutkan lebih jauh lagi, bisakah kita membahas obat-obatan yang sedang Anda minum? Yes, doctor. I'm taking my blood pressure medication and my allergy medicine. I'm sorry, I don't remember what they're called. Iya dokter, saya minum obat tekanan darah dan obat alergi. Maaf, saya tidak ingat apa namanya. Lisinopril and cetirizine, also known as Zyrtec? Lisinopril dan cetirizine juga dikenal sebagai Zyrtec. Yes, lisinopril. I remember it sounds like Lysol, but Zyrtec doesn't sound familiar. The allergy medicine I take is the one that you can buy on the shelf at Walmart. Ya, lisinopril. Saya ingat, kedengarannya seperti Lysol, tetapi Zyrtec tidak terdengar asing. Obat alergi yang saya minum adalah yang bisa Anda beli di rak di Walmart. What color is the bottle that your allergy medicine comes in? Apa warna botol obat alergi Anda? It's green. Itu hijau. Yes, then it is Zyrtec. So you're taking your medication every day? Ya, maka itu Zyrtec. Jadi, Anda Yes, meminum obat Anda setiap hari? doctor. I take them every morning before I make breakfast. Iya, dokter. Saya meminumnya setiap pagi sebelum saya membuat sarapan. How often do you forget to take your medication? Seberapa sering Anda lupa minum obat? No, doctor. I never forget to take my medication. It's part of my morning routine, and I keep a little recipe box with my pill bottles in them next to my stove so I don't forget. Tidak, dokter. Saya tidak pernah lupa minum obat. Itu bagian dari rutinitas pagi saya, dan saya menyimpan kotak resep kecil dengan botol pil saya di dalamnya di sebelah kompor. Jadi, saya tidak lupa. Excellent. Are you taking any vitamins or herbal supplements? Sangat baik. Apakah Anda mengonsumsi vitamin atau suplemen herbal? No, doctor. Well, I don't know if this counts, but I take carbon capsules. My cousin takes them to lower her cholesterol.
Last time they did blood work on me, they found that my cholesterol was starting to get high, so I thought it would be a good idea. Tidak ada dokter. Baik, saya tidak tahu apakah ini diperhitungkan, tetapi saya mengambil kapsul karbon. Do you Sepupu saya meminumnya untuk menurunkan kolesterolnya. Terakhir kali mereka melakukan pemeriksaan darah pada saya, mereka menemukan bahwa kolesterol saya mulai tinggi. Jadi, saya pikir itu ide yang bagus. you mean charcoal capsules, Mrs. Vera? Maksud Anda kapsul charcoal, Bu Vera? Yes, doctor. They're little capsules with a black powder in them. I take 2 every morning with my medications. Iya, dokter. Ada kapsul kecil dengan bubuk hitam di dalamnya. Saya minum 2 setiap pagi dengan obat saya. I see. Mrs. Vera, I'm glad you've told me this. Activated charcoal tends to bind with toxins and chemicals in your gut, but the charcoal itself isn't absorbed by your body. If you ingest it, it comes out in your stool. Jadi begitu. Bu Vera, saya senang Anda telah memberitahu saya tentang ini. Charcoal Yep. aktif cenderung mengikat racun dan bahan kimia dalam usus Anda. Tetapi charcoal itu sendiri tidak diserap oleh tubuh Anda. Jika Anda menelannya, charcoal tersebut akan keluar melalui tinja Anda. Yes, doctor. As I understand it, it can absorb cholesterol too. Iya dokter, seperti yang saya mengerti itu bisa menyerap kolesterol juga kan? Right, and that's why a lot of people say it lowers cholesterol. But the important thing, Mrs. Vera, is that it can also absorb other things. Benar, dan itu sebabnya banyak orang mengatakan itu menurunkan kolesterol. Tapi yang penting Bu Vera Like adalah itu juga bisa menyerap hal-hal lain. what? Seperti apa? Well, for starters, it can bind with some medications and prevent them from being fully absorbed into your system. It could be interfering with your blood pressure medication and possibly your allergy medication. How long have you been taking the charcoal for? Nah, untuk permulaan itu bisa mengikat dengan beberapa obat dan mencegahnya dari diserap sepenuhnya ke dalam sistem Anda. Itu bisa mengganggu obat tekanan darah Anda dan mungkin obat alergi Anda. Sudah berapa lama Anda mengonsumsi charcoal? Oh my goodness, I had no idea. I've been taking them for about 3 weeks now. My cousin gave me a bottle right before the governor told us all to stay home, and right after they canceled school for my grandson. Oh astaga, saya tidak tahu. Saya telah meminumnya selama sekitar 3 minggu sekarang. Sepupu saya memberi saya sebotol tepat sebelum gubernur memberitahu kami semua untuk tinggal di rumah, dan tepat setelah mereka membatalkan sekolah untuk cucu saya. My advice would be to stop taking the charcoal for now, just to be safe. If you ever decided to take it again in the future, I'd take it at least an hour or two after taking your other medications to give them a chance to be absorbed by your body. How long have you had the lightheadedness and headaches? Saran saya adalah berhenti mengonsumsi charcoal untuk saat ini agar aman. Jika Anda memutuskan untuk meminumnya lagi di masa mendatang, minumlah setidaknya 1 atau 2 jam setelah minum obat Anda yang lain, untuk memberi mereka kesempatan untuk diserap oleh tubuh Anda. Sudah berapa lama Anda mengalami pusing dan sakit kepala? Well, doctor, the headache started yesterday, but I've had a few ever since this whole coronavirus thing started. I've been lightheaded for about 2 weeks now. Baik dokter, sakit kepala mulai kemarin, tetapi saya sudah mengalami beberapa sejak masalah coronavirus dimulai. Saya sudah pusing selama sekitar 2 minggu. That could be due to the fact that you're not getting your full dose of your blood pressure medication because of the charcoal. I want to rule that out before we dig any deeper. Can I count on you to stop taking the charcoal for now? Mungkin disebabkan oleh fakta bahwa Anda tidak mendapatkan dosis penuh obat tekanan darah Anda karena charcoal. Saya ingin mengesampingkan itu. Sebelum kita menggali lebih dalam, dapatkah saya mengandalkan Anda untuk berhenti minum charcoal untuk saat ini? Yes, doctor. This makes sense. I remember feeling like this before I started taking my blood pressure medication a few years ago. What about my runny nose, coughing, and sore throat? I'm really worried about the wheezing, too.
Iya dokter, ini masuk akal. Saya ingat merasa seperti ini sebelum saya mulai minum obat tekanan darah saya beberapa tahun yang lalu. Bagaimana dengan pilek saya, When batuk dan sakit tenggorokan saya? Sangat khawatir bersin juga. did those symptoms start? Kapan gejala itu mulai? Well, doctor, my nose started running about a week ago. Even though the governor told us to stay home, I had to send my grandson out to CVS to buy us some tissues. Baik dokter, hidung saya mulai mengalir sekitar seminggu yang lalu. Meskipun gubernur mengatakan kepada kami untuk tinggal And di the coughing rumah, saya harus mengirim cucu saya ke CVS untuk membelikan kami beberapa tisu. and sore throat, when did those symptoms start? Untuk batuk dan sakit tenggorokan, kapan itu? I started coughing 3 days ago. My throat was so itchy and I couldn't sleep. Yesterday, my throat started feeling sore and it hurt to swallow. When I told my grandson this, he said he was worried about me and told me that it sounded like I was wheezing when we would go on our walks together. I don't want to die of the coronavirus, doctor. Gejala mulai ketika saya mulai batuk 3 hari yang lalu. Tenggorokan saya sangat gatal dan saya tidak bisa tidur kemarin. Tenggorokan saya mulai terasa sakit dan sakit untuk menelan. Ketika saya memberitahu cucu saya, dia mengatirkan saya. Dan itu terdengar seperti saya terengah-engah ketika kita akan berjalan-jalan bersama. Saya tidak ingin mati karena coronavirus, dokter. Mrs. Vera, to be perfectly honest with you, I don't think you have COVID 19 or the coronavirus. I've had a lot of patients complaining about their allergies within the past week, and some of them have even been worried that they have the coronavirus. You're not alone. Bu Vera, saya jujur dengan Anda. Saya tidak berpikir Anda memiliki COVID-19 atau coronavirus. Saya memiliki banyak pasien yang mengeluh tentang alergi mereka dalam seminggu terakhir. Dan beberapa dari mereka bahkan khawatir bahwa mereka memiliki coronavirus. Anda tidak sendirian. Are you sure, doctor? Shouldn't I get tested to be sure? Apakah Anda yakin, dokter? Apakah boleh saya dites untuk memastikan? Well, Mrs. Vera, it sounds to me like you started with a runny nose. That runny nose likely caused some postnasal drip, which caused your throat to be sore, which also caused your coughing. Baik Bu Vera, kedengarannya Anda dimulai dengan pilek, yang pilek kemungkinan besar menyebabkan postnasal drip yang menyebabkan tenggorokan Anda sakit, yang juga menyebabkan Anda batuk. But what about the wheezing? Tetapi bagaimana dengan bersin? You stated that you really only wheezed when you went outside for your walks with your grandson, correct? Yang Anda nyatakan bahwa Anda benar-benar hanya bersin ketika Anda pergi keluar untuk jalan-jalan dengan cucu Anda, benar? Yes, that is true. Ya, itu benar. There's a lot of pollen in the air outside right now, so it makes sense that that would aggravate your allergy symptoms. You stated that you didn't have any difficulty breathing, and you don't have a fever, do you? Ada banyak serbuk sari di udara di luar. Sekarang jadi masuk akal bahwa itu No, akan memperburuk gejala alergi Anda. Anda menyatakan bahwa Anda tidak mengalami kesulitan bernapas dan Anda tidak demam. Apakah benar? doctor, just wheezing. I took my temperature 3 times yesterday, and I don't have a fever. Tidak, dokter. Hanya bersin. Saya mengambil suhu saya 3 kali kemarin dan saya tidak demam juga. Well, Mrs. Vera, I don't believe you have COVID 19. It sounds like allergies to me. There is also a shortage of test kits for the coronavirus in our area, so many physicians are recommending people only go to the hospital if their symptoms are severe. Furthermore, going to the hospital right now probably isn't a good idea unless it's absolutely necessary. Bu Vera, saya tidak percaya Anda memiliki COVID-19. Kedengarannya seperti alergi bagi saya. Ada juga kekurangan alat tes untuk virus corona di daerah kami, sehingga banyak dokter yang merekomendasikan orang hanya pergi ke rumah sakit jika gejalanya parah. Apalagi pergi ke rumah sakit sekarang mungkin bukan ide yang baik, kecuali benar-benar diperlukan. Okay, thank you, doctor. I feel much better. Oke, terima kasih dokter. Saya merasa jauh lebih baik. So, Mrs. Vera,
Just stop taking that activated charcoal. We'll see if that helps with your symptoms. It may be as simple as that. If after a few days your allergy symptoms don't improve, try using an over the counter nasal steroid spray, but make sure to follow the directions on the package. I'll check back with you in 2 weeks. Jadi Bu Vera berhenti minum charcoal aktif itu. Kita lihat saja jika itu membantu gejala Anda. Mungkin sesederhana itu. Jika setelah beberapa hari gejala alergi Anda tidak membaik, coba gunakan semprotan steroid hidung yang dijual bebas. Tetapi pastikan untuk mengikuti petunjuk pada paket. Akan saya periksa kembali dengan Anda dalam 2 minggu.